ki kies ki batmai ki bangiyo hadu shivaji mentasni kilong san pun reu nagini san pun reu East Coast Hills life new ki armed forces kilong sao PSF arfulai but kiwe kilong khandai West Coast Hills lai Ribhoi Khandai Armed Forces Sun but kiwe long sao North Garo Hills Iway West Jante Hills Iway East Jante Hills Sun ki active case barok lumlang kilong Sunspa Nrefua Nagini Sunspa Nrefua po East Coast Hills kidan South Spa Nrefua Apo East Coast Hills ki BSF kilong Arfspa Nyoko kiwe kilong Chispa Nrefunyo but ki Armed Forces kilong Arfusan West Coast Hills Lai Southwest Coast Hills Mdan Ribhoi Samtho West Jante Hills Shiko East Jante Hills Khatlai West Garo Hills Khatsan Southwest Garo Hills Sao South Garo Hills R East Garo Hills Iway North Garo Hills R ki bala recover hadu mentang kasngi bangiyo gi report kilong Southway Baro gede po East Coast Hills Life Kondai gede BSF R gede giwe ki ba recover baro lang manta kilong Shispa Life Sun but ki khlat no gede kilong Sun East Jante Hills ni dan Sun baro gini gede contact na way ni gitu gibayo positive po kas Jante Hills bakile random test way ni gini DE PHC staff po pamrapa itu West Coast Hills baru kini lainut kita girtani na po R way din na po Assam R kini na po Delhi baru lainut kita na po Meghalaya Police Bermenta kita na po Corona Care Center. Kita po East Jante Hills kita Corona Care Center. Ribhoi District ni Om Khandai San gede ki Armed Forces hamut po kanten menjoki ketuka rangmen. Lai pat gede ki returni na po Assam. Iway ide attendant jung iway ni ki patient po RPHS Hospital. North Garo Hills ide returning Gowana Assam di staff dengan MECL but mentai dana po North Garo Hills Corona Care Center East Coast Hills ngidon life new South kidi ki Armed Forces kidi ki returning sudah R Fulai kidi ki BSF R kidi ki returning kita lawan syuaga fly tarik but arfway break di contact kepada po umpling iway di CRPF returning khandai ki bari iway sound ki khandai ki returning R ki buana Bihar iway na po Assam but argon na po Assam but kini baru kini ngilara po Corona Care Center. Live reg deki contact jong iway na staff nurse hapo na igrems. Ibalang positive baru skato bakila quarantine but kini na po marbisu. Ne ito ka? Marbisu. Live. Live.
Sa iway beda di iway ni ki contact jung tu positive case ki beda hepo mopat. Iway ide iway na ki beda ki basong basa hang ni ki mende ki bawan national ru. Tambang ngidang sio information mentan ide na po alai mukha.